Tjón á eignum og innviðum í Grindavík mun meira en búist var við. Stofnlögn heita vatnsins frá Svartsengi ónýtt og grípa gæti þurft til skömmtunar á heitu vatni til nágrannasveitarfélaga. Ólíkt því sem íslenskir ráðamenn hafa haldið fram, þá hafa stjórnvöld á Norðurlöndunum aðstoðað aðra en sína ríkisborgara á flótta frá Gaza. Svíar og Finnar gera ekki greinarmun á ríkisborgurum og dvalarleyfishöfum við björgun frá Gaza. Lögreglu grunar móður 6 ára drengs að hafa ráðið honum bana í Kópavogi í fyrradag. Konan bjó ein með tveimur börnum sínum en faðirinn annars staðar. Þau fengu alþjóðlega vernd hér á landi fyrir nokkrum árum. Aftur var byrjað að brenna olíu í fiskimjölsverksmiðjunni á Höfn í Hornafirði í morgun þegar kveikt var upp í nýjum olíukatli, 9 árum eftir að verksmiðjan var rafvætt. Bolludagurinn varir í raun í nokkrar vikur í bakari landsins sem byrjuðu sum að selja bollur miðjan janúar. Bakari á Akureyri segir vinsældir hefðbundnu vatnsdeigsbollunar ekkert dala með árunum. Gott kvöld. Tjón á innviðum og eignum í Grindavík mun meira en búist var við. Stofnlögn heita vatnsins frá Svartsengi ónýtt og notast hefur verið við lögn sem liggur undir hrauni. Mjög mikið lekur úr kerfinu og því gæti þurft að skammta heitt vatn til nágrannasveitarfélaganna vegna þessa. Grindvíkingar hafa undanfarið fengið að fara inn í bæinn og vitja eigna sinna. Gert ráð fyrir að þeim verði næst hleyft inn í bæinn á sunnudag ef veður leyfir. Þeim sem þess þurfa býðst aðstoð við pökkun og flutning á innbúi sínu frá Grindavík og hægt að sækja slíkt á vefnum island.is. Líkur á kvikuhlaupi og eldgosinari Grindavík hafa aukist. Við Reynisson innviðirnari Grindavík eru mjög laskaðir og þar alltaf koma í ljós stærri og meiri skemmdir. Hvernig bregðast þið við því? Já, þetta mjög snúið ástand. Það heitavatnið í lögg sem undir hrauni að læðin fór og það var sem betur fer byrjað að leggja nýja lögg til Grindavíkur sem hægt var að tengja inn á. Þannig að hluti af bænum er með heitt vatn, ekki allur bærin. Og um það bil helmingur alls vatnsins sem sent til Grindavíkur legur úr kerfinu. Það ekkert kalt vatn á bænum, það ekki ennþá tekist að gera við það. Og það eru bráðabirgðalagnir fyrir rafmagnið og meðal annars í eldingaveðrinu sem var spáð í dag þurftum að taka línuna úr notkun og hluti bæjarins keyrður á varaafli, þannig að ástandið bara alls ekki gott. En það kemur til þess að skammta heitu vatni, hvernig ætlið þið að forgangsraða því verkefni? Já, það eru auðvitað veitufyrirtækin sem að taka þá ákvörðun og þau hafa bara upplýst okkur það að þetta sé hættan ef ekki hægt að minnka lekana í kerfinu í Grindavík og þá geti þá orðið raunin í kuldaköflum sem framöndan eru að það náist ekki að halda nægum þrýstingi á kerfinu fyrir alla notendur og þá þarf að grípa til einhverra skömmtunar. Það stendur til að hleypa íbúum þarna inn í bæinn núna á sunnudaginn. Þið ætlaði að halda ykkur við það jafnvel þó að þetta geti gosið með litlum sem engum fyrirvara. Já, allar okkar áallinni gangi út á það að fólk geti yfirgefið Grindavík á mjög skömmum tíma og við miðum við það að þeir geti sem þar verða við störf og hérna að pakka búslóðum og því sem að sinna eigum sínum að þeir geti yfirgefið Grindavík á 30 mínútum eftir að boð berast. Og það á alveg að duga okkur til að tæma bæinn á ásættanlegum tíma. En við erum líka bara að fara algjörlega yfir allar áallanirnar sem voru þessi mál í ljósi þess að kannski tími styttri heldur en við vorum að vona fram að næsta kvikuhlaupi og gosi. Þannig að við viljum reyna að flýta eins og við getum að íbúar geti vitjað eigna sinna og við munum reyna að kynna þá áallin í kvöldið að síðastalega í fyrramálið. Takk fyrir þetta, Víðir. Og meira þessu tengt. Útgerðar- og fiskvinnslufyrirtækið Stakkavík í Grindavík sagði upp 47 starfsmönnum í janúar. Það var eina hópuppsögnin sem barst Vinnumálastofnun í mánuðinum. Vinnsluhús Stakkavíkur urðu fyrir miklu tjóni í hamförunum í Grindavík fyrir vetur. Hjá Stakkavík störfuðu tæplega 100 manns og því var nærri helmingi starfsmanna sagt upp í janúar. Yfirvöld á hinum Norðurlöndunum hafa aðstoðað aðra en sína ríkisborgara með að komast burt frá Gaza. Tveir íslenskir ráðherrar hafa haldið öðru fram. Sameinuðu þjóðirnar hafa ítrekað lýst yfir að engin staður á Gaza sé öruggur.
Nær allir íbúar eru á flótta og það sem Gaza í herkví Ísraelshers kemst fólk ekki burt nema með aðstoð sendimanna erlendra ríkja. 100 íbúar Gaza hafa fengið dvalarleyfi hér á landi á grundvelli fjölskyldusameiningar. Íslenska ríkið hefur þó ekki aðstoðað þá við að komast til Íslands. Fólkið því fast á Gaza. Palestínumenn mótmæltu þessu með tjaldbúðum á Austurvelli í mánuð. Aðstoðar við flótta hefur einnig verið krafist á mótmælafundum. Í vikunni hvöttu 24 félög hér á landi stjórnvöld til að leggja allt kapp á að tryggja tafarlausa brottför fólksins frá Gaza. Forsætisráðherra sagði Kastljósi 9. janúar að hin Norðurlöndin aðstoðuðu aðeins sína ríkisborgara frá Gaza. MBL hafði eftir dómsmálaráðherra 29. desember að ekkert Norðurlandana framkvæmdi fjölskyldusameiningar eftir því sem hún kemist næst. Hið rétta að sænsk stjórnvöld hafa aðstoðað 550 manns við að komast frá Gaza, að því fram kemur í svari utanríkisráðuneytis landsins við fyrirspurn fréttastofu, bæði sænska ríkisborgara og fólk með dvalarleyfi í Svíþjóð. Hópur starfsmanna sænska ríkisins hafi verið við landamæri Gaza og Egyptalands frá 13. november til 12. desember. Norræn ríki hafi unnið náið saman við undirbúning, upplýsingamiðlun og björgun. Norsk stjórnvöld hafa aðstoðað yfir 270 manns á flótta frá Gaza. Af þeim voru 38 með dvalarleyfi í Noregi eða foreldrar norskra barna sem flýðu með börnum sínum. Fulltrúar sendiráðs Noregs í Kairó í Egyptalandi hittu fólkið í landamærin og gáfu út vegabréfsáritanir að því fram kemur í svari ráðuneytisins. Finnsk stjórnvöld gera ekki greinarmun á því hvort fólk á Gaza sé finnski ríkisborgarar eða með dvalarleyfi í Finnlandi. Eins fái nánir fjölskyldumeðlimir hjálp, séu þeir á flótta í för með ríkisborgara eða dvalarleyfishafa, segir í svari utanríkisráðuneytis Finnlands. Dönsk yfirvöld hafa í undantekningar tilvikum aðstoða nána fjölskyldumeðlimi barna með danskan ríkisborgararétt við flótta frá Gaza séu þeir í fylgd með dönskum börnum sínum. Rannsók lögreglu á andláti 6 ára drengs í Kópavogi miðar vel og telur hún sig hafa mynd af því sem þar gerðist. Móðir drengsins í gæsluvarðhaldi og grunuð að hafa ráðið honum bana. 11 ára bróðir drengsins sem lést var farin í skólan þegar lögregla kom á heimilið við Nýbýlaveg hálf áttaleytið á miðvikudagsmorguninn. Á miðvikudagsmorguninn þá var handtekinn kona á heimilinu sem var ekki síðan úrskurði í gæsluvarðhaldi að kvöldi miðvikudagsins. Og það að ræða móðu þess pass sem að lést. Grunur að andlátið hafi borið að með saknæmum hætti? Nú, við erum með þetta mál til rannsóknar og okkar grunur beinist af því að barninu hafi verið ráðum bani. Hvert banamein barnsins? Það ekki, við erum ekki á þeim stað að geta svarað því núna. Voru konan og börnin ein búandi í þessari íbúð? Já, þetta, eftir sem við komumst næst að þá bjó konan hérna með tveimur börnum. Og faðir drengjana býr þá væntanlega annar staðar? Já, hann býr hér á landi en ekki á þessum stað. Drengirnir og foreldrarnir eru frá Írak? Þetta fólk hefur nýtur hérna réttustu eða hefur vend, alþjóðlega vend og búið að vera hér í nokkur ár, í 3-4 ár. Að hverju beinist rannsóknin helst? Nú rannsóknin beinist að því að bara upplýsa það hvað hefur gengið þarna á, hver er ástæða þessa barnið að látið. Hún hefðbundin þessi rannsókn og hún gengur ágætlega, hann miðar ágætlega og við teljum okkur vera búin að ná ágætlega utan það hvað gekk á þannig að þegar barni lést. Lögreglan því miður vön að fást við alvarleg ofbeldisbrot, gengur þetta nærri mönnum? Já, ég get sagt það, það yfirleitt þannig með okkur lögreglumenn að þegar að barn ná í hluta þá finnst okkur málin erfiðari. Þannig að þá við þessum máli eins og öðrum sambærilegum, en sem betur fyrir þetta nú afar hátítt. Löggjöf kynferðisbrot hefur ekki haldið í við þróun samskipta á netinu. Þetta sýnir nýr dómur hæstaréttar. Dómsmálaráðherra segir brýnt að breyta lögum til að vernda börn gegn stafrænu kynferðisofbeldi. Í vikunni staðfesti Hæstaréttur 7 ára fangelsisdóm yfir karlmanni á 60-aldri sem var sakfelldur í héraði og í landsrétti fyrir nauðganir og önnur kynferðisbrot gegn 13 og 14 ára stúlkum.
Hæstiréttur tók til meðferðar þrjá ákæruliði sem maðurinn mátti áfrýja. Þeir sneru að þremur brotum þar sem maðurinn fekk stúlkur til að taka myndskeið af sér við kynferðslegar athafnir með kynlífstækjum sem hann gaf þeim. Þessi brot skilgreindi landsréttur sem nauðgun en hæstiréttur komst að þeirri niðurstöðu að orðalag viðeigandi lagagreinar í almennum hegningarlögum veiti ekki svigrúm til að fella umrædda hegðun undir önnur kynferðismök. Kolbrún Benediktsdóttir, hér að saksóknari, segir að í þessu máli hafi ákæruvaldið einmitt látið reyna á mörk og túlkun nauðgunar ákvæðis almennra hegningalaga. Og þess vegna held ég sem ég jákvætt að þetta mál fór upp í hæstarétt og nú komið þessi niðurstaða og kannski ekki alveg í samræmi við það sem ákæruvaldið lagði upp með. En það gerir þá, það setur okkur þá í þá stöðu og nú þurfum við þá að setjast niður að löggjafinn og velta fyrir sér hvort þessi það ástæði til að fara í sauman á lagaákvæðanum og skoða hvort að þessi ástæði og þá með hvað hætti að gera einhver breytingu til þess að auka þá vend brotaþola, kannski sérstaklega barna. Í tíu fréttum RÚV í gær sagði Drífa Snædal, talskona Stígamóta, að það sé nauðsynlegt að breyta almennum hegningalögum til að vernda börn fyrir stafrænu kynferðisofbeldi. Guðrún Hafsteinsdóttir, dómsmálaráðherra, tekur undir það. Já, þetta er eitthvað sem ég tel algjörlega nauðsynlegt að gera og tek undir með talskonu Stígamóta og við erum að skoða það í ráðuneytinu. Hinn stafræni heimur, hann fer hratt yfir og við erum líklega alltaf einhvern veginn á eftir en það er mjög brýnt samt að við tökum vel utanum þetta og skýrum þetta lagaumhverfi. Kveikt var upp í nýjum olíukatli við fiskimjölsverksmiðu Skinneyjar Þinganes á Höfn í Hornafirði í morgun. Verksmiðustjóri segir það skref aftur á bak. Verksmiðan hefur að mestu verið knúin með raforku undanfarin áratug en nú fæst ekki rafmagn. Fiskimjölsverksmiðja Skinneyjar Þinganes var rafvætt 2015 og hefur verið keyrð á rafmagni síðan. Aðrar fiskimjölsverksmiðir rafvættust á svipuðum tíma og hafa keypt skerðanlega raforku af Landsvirkjun. Við höfum ekki notað dropaolíu í 9 ár en nú munum við fara til baka og byrja að nota olíu ókomna tíð kannski, nú verða ykkur rara sverða því að vísu. Vegna raforkuskorts fæst ekki keypt rafmagn fyrir bræðslurnar. Aðrar fiskimjölsverksmiðjur hafa getað notað olíukatla sem voru til frá því fyrir rafvæðingu en katlatan og höfn voru orðnir úreltir og stóð ekki til að endurnýja þá. Fyrirtæki sóttist eftir að kaupa forgangsorku af Landsvirkjun en fékk ekki. Því þurfti að fjárfesta í nýjum olíukatli. Þetta er svona ekki tæki sem að maður fer út í búð og veslar. Við vorum heppin að finna ketil og tryggjan og það má nú segja að það eru cirka 70 manns búin að koma að þessu verkefni frá því við byrjuðum allstaðar af úr heiminum og koma honum í gang hérna. Sveitarfélagið Hornafjörður veitti Skinneyjar Þinganes umhverfisviðurkenningu þegar verksmiðjan var rafvædd. Þegar skrefið var stigið til baka í dag þótti við hæfi að bæjarstjórinn kveikti á nýja olíukallinum. Þetta er skref aftur á bak en að samaskapi er ánægjulegt að rekstrarhæfi verksmiðjunnar sé tryggt. Og þar með hafa verið framkvæmd þar sem kallað hefur verið öfug orkuskipti. Fiskimjölsverksmiðja Skinneyjar Þinganes er farin að brenna olíu eftir að hafa verið keyrð á rafmagni í 9 ár. Finnst samfélag fór úr skorðunum í vikunni þegar nær 300.000 manns fór í verkfall. Mikil reiði er vegna áætlana stjórnvalda breytta vinnulöggjöf. Þúsundir komu saman í miðborg Helsinki í gær til að mótmæla stefnu stjórnvalda. Verkföll hafa staðið síðan á miðvikudag og er áætlað að tæplega 300.000 manns hafi tekið þátt. Þar á meðal eru leikskólakennarar, ræstitæknar, verslunarfólk, starfsmenn í verksmiðjum, námum, tæknifyrirtækjum og á flugvöllum. Flugfélagið Finn er aflýsti yfir 500 ferðum. Vaikut aika huonot, et aika raaka kyykytys on työntekijöitä kohta, et kyllä nyt tarvii kaikkea nousta. Meðal áætlana ríkisstjórnarinnar er að verkalýsfélögum verði bannað að vera í samfloti í kjaraviðræðum. Fólk fái ekki fyrsta dag veikindaleyfis greiddan og að atvinnuleysisbætur lækki eftir því sem fólk lengur án vinnu. Þá á að skerða rétt til verkfallsboðunar. Stjórnvöld segja breytingarnar nauðsynlegar til að gera finnst hagkerfi samkeppnishæfara. Alþýðusamband Finnlands boðaði til flestra verkfallana í vikunni og segja leiðtogar þess að áform ríkisstjórnarinnar komi verst niður á þeim launalegstu.
Samband iðnverkamanna boðar verkfall um miðjan mánuðin og þá leggja 60.000 manns niður störf. Fundi samninganefnda samtaka atvinnulífsins og fjölda stéttafélaga á almennu markaði lauk skömmu eftir klukkan 5 síðdegis. Þetta var annar fundurinn sem haldin hefur verið síðan deilinni var vísað til embættis ríkissáttasemjara. Fundurinn hófst klukkan 9 í morgun og var forystufólk samninganefndanna nokkuð bjartsýnt við upphaf hans. Fjölmiðlabann er enn í gildi og viðsemjendur vörðust allra frétta við lok viðræðna í dag. Boðað hefur verið til framhaldsfundar í húsakynnum ríkissáttasemjara í fyrramálið. Hundruð grindvíkinga hafa nýtt sér sálræna aðstoð sem bauðst eftir hamfarirnar í bænum. Sálfræðingur Rauða krossins telur nýtinguna góða. Ýmis sálræn úrræði hafa boðist grindvíkingum eftir áföll undanfarinna vikna þar á meðal aðstoð sem Rauði krossin veitir. Sálfræðingur þar segir úrræðin vel nýtt en hingað til hafa 300 til 400 grindvíkingar nýtt sér beinan sálrænan stuðning samtakana auk þess sem grunnskólar hafa tekið vel við sér í stuðningi við börn. Viðbrögð íbúa við áfallinu geti þó birst á ýmsa vegu. Það sem er mjög típist er til að byrja með að fólk finni fyrir ákveðnu doða og óraunveruleika tilfinningu eins og það finnist eins og það jafnvel horfi á sig utanfrá og afneitun. Líkamleg einkenni geta verið ógleði og höfuverkur, magaverkur, hjartsláttatruflanir, kaldsviti. Það er svona mörg svona líkamleg einkenni líka sem fólk kannast við. Þegar frá líður þá breytast þessi einkenni yfir tíma og geta þróast yfir í að vera depurð og leiði og svona sorgarviðbrögð og fólk getur fundið fyrir líka mikill reiði. Elva segir að á meðan þetta ástand varir sé mikilvægt að grindvíkingar virki félagsleg tengsl og hugi sérstaklega vel að hreyfingu, mataræði og hvíld. Inga Guðlaug Helgadóttir, yfir sálfræðingur á Heilbrigðisstofnun Suðurnesja, segist finna fyrir aukinni þörf á sálfræðiþjónustu. Undir þetta tekur Elínborg Gísladóttir, sóknarprestur í Grindavík. Hún leggur áherslu á hve mikilvægt sé að grindvíkingar haldi tengslum á tímum sem þessum, enda sé mikil sálgæsla fólkin í samveru. Og sálræn aðstoð meðal annars til grindvíkinga verður til umræðu í söfnunarþætti í beinni útsendingu í sjónvarpinu kvöld. Hann heitir G-vítamín, gott fyrir geðheilsuna og honum stýra Viktoría Hermannsdóttir og Þorsteinn Jóð. Og þar eru sem sagt geðheilbrigðismálin efst á baugi, er það ekki? Jú, við ætlum meðal annars að tala um áföll en líka bara geðheilbrigði almennt. Við ætlum að skoða stóru myndina. Hvers konar þjónustu er það sem okkur langar í fyrir notendur og aðstandendur? Við erum búin að skoða aðstæður í Danmörku, ætlum að bera það saman við aðstæður hér heima á Íslandi og margt fleira. Við ætlum líka að fá heilræði, skemmtilegar hugmyndir og góða tónlist. Stilta þáttur Geðhjálpar 1940 hér í beinni í sjónvarpinu. Takk fyrir það, missum ekki þessum þætti. Bolludagurinn er vertíð sem hefst miðjan janúar. Bakari á Akureyri segir mestu bollu aðdáendurna hafa byrjað að spyrja eftir sínum uppáhaldsbollum upp úr áramótum. Bolludagurinn í ár er mánudagurinn 12. febrúar og þó margir láti sér nægja að gæða sér á einni eða tveimur bollum á stóra deginum sjálfum þykir öðrum nauðsynlegt að taka forskot á sæluna. Ætlið að fá einhverja bollur fyrir stóra daginn eða er það bara ein á bolludaginn? Ég held að ég fá mig bara á bolludaginn. Ég fann mig fyrir bóludaginn 100% sko. Ég er ekki að koma bólu, ég komið svona pínu óvart að þetta væri komið þetta í bakaríin. Við erum konir til að fá okkur að borða og fá okkur bólu. Það reyndar ekki planin að kaupa bólu sko. Það planið af mér sko. Þróunin hefur verið sú að bakarar hér á landi hefja baksturinn talsvert fyrir bóludag og það var einnig raunin í bakaríinu við Brúna á Akureyri sem setti fyrstu bólurnar í sölu í janúar. Já, það var nú ekkert planið sko, en svo bara fólk að hringja og eru þið með bollur á föstudeginum og þannig að við ákvæmum bara að setjum nokkar í búðina og það seldist allt sko. Sjáum við fyrir ykkur þetta gæti fæst bara framar og framar í árið? Nei, við heldum við stoppum þarna sko. Kristján hefur verið bakari síðan fyrir aldamót og segir úrvalið það sem helst hafi breyst með árunum. Ég sá í borðinni hjá okkur frammi tiramisú bollur. Líklega ekki fundið þær fyrir 25 árum. Nei, það var ekki svo leist á. Það var bara púnsbolla með bleiku glasúr og svona bollur, bara vatnsdeigsbolla með rjóma. Hverjar eru svona ykkar uppáhalds? Það er bara þessi klassíska vatnsdeigs. Bara með glasúr og jarðarbolla.
En þín? Vatnsdegsbóla. Maður fer nú alltaf bara í bólurnar hjá mömmu, sko. Það er bara vatnsdegsbólur með sultu og hérna, glasur. Mér finnst þessa klassísku bara besta, sko. Og það var veðri. Það gengur á með dimmum jeljum á sunnan og vestanverðu landinu og hríðarviðvaranir í gildi til miðnættis. Það dregur svo úr vindi og jeljum eða líður á morgundaginn en lengst af hvössuð vestanátt með suðurströndinni og frost verður 0 til 7 stig. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur hann fer nánar yfir horfur næstu dagaloknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Við rifjum upp nokkur eftirminnilega og ekki síður alræmd félagaskipti íþróttasögunar. Í kjölfar þess að Lewis Hamilton sigur sælasti ökuþór sögunar skiptir milli erki fjenda Formúlu 1. Bretinn Tom Daley, heims og olympiumeistari í dýfingum, er hættur við að hætta og kefti á HM í dag og stefnir á olympiuleikana næsta sumar. Og það var heldur betur hádramatík þegar Úlfarnir og Manchester United mættust í sjömarka veislu í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í gærkvöldi. Íþróttir hér rétt handan hotsins. Þá erum kveðum ykkur þá skulum við renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Tjón á eignum og innviðum í Grindavík er mun meira en búist var við. Stofnlögn heita vatnsins frá Svartsengi er ónýtt og grípa gæti þurft til skömmtunar á heitu vatni til nágrannasveitarfélaga. Ólíkt því sem íslenskir ráðamenn hafa haldið fram þá hafa stjórnvöld á Norðurlöndunum aðstoðað aðra en sína ríkisborgara á flótta frá Gaza. Svíar og Finnar gera ekki greinarmun á ríkisborgurum og dvalarleyfishöfum við björgun frá Gaza. Lögreglu grunar móður 6 ára drengs að hafa ráðunum bana í Kópavogi í fyrradag. Konan bjó ein með tveimur börnum sínum en faðirinn annars staðar. Þau fengu alþjóðlega vend hér fyrir nokkrum árum. Aftur var byrjað að brenna olíu í fiskimjölsverksmiðunni á höfni Hornafirði í morgun þegar kveikt var upp í nýjum olíukatli 9 árum eftir að verksmiðan var rafvætt. Næstu fréttir verða í útvarpinu klukkan 10 kvöld og rúf.is má nálgast allar nýjustu fréttirnar á íslensku, ensku og pólsku. En þessum fréttatíma er lokið, hafið gott helgina og verið sæl. Á rúf í kvöld. G-vitamín, gott fyrir geðheilsuna. Svefnunarþáttur í beinni útsendingu. Dýrin mín stór og smá. Bresk þáttaröð dýralæknastofu í Yorkshire á 4. áratugnum. Hún hét Sara. Kvikmyndum blaðakonu í París sem fær það verkefni að skrifa fjöldahandtökur á gyðingum.